87.6 Geto FM. Nti ukuuria Rais Uhuru Kenyatta, ee nimbi egugweketha? Jangwa hili la COVID-19. Ni untu bwai? Tusifikirie ya kwamba huu ugonjwa umetuondokea. Kwanza nindi juracokere jung'enti kinya nkuruki. Nandi bugite Akenya bathithia atia kurigiria gutamba kwaju? Tumesema ya kwamba kama ni mazishi, 72 hours tuwe tumemalizana na mambo ya mazishi. Ii. Na hakuna ambaye itazidi zaidi ya watu 100. Arusi eritikirue antu bang'ana? Kama mazishi, hakuna ambaye itazidi zaidi ya watu 100. Micemanio ya gisiasa yo iria buthithagia bugite bwayo atia? Tumesema tumefunga kwa muda wa siku 30, 30 days. Na sheria iu iri apply kiri asiasa bariku? Ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini. Asiasa baria anene bati uyo uria bauagia. Yule ambaye atathubutu atashughulikiwa. Nuu? Kuna wasee sasa wameamua hawachezi na hawacheki. Na nuu ukarungamira wasee bau? County governors, jointly with the National Police Service. Kiraitu uriuga atia nandi ukigagua buri na borisi ibui bukagiria tukua? Niseme hivi, ti ngavana ukagiria ukua, ti polisi ikagiria ukua. Nuu? Uria ukagiria ukua ni ugugwengwa. Kinya Murungu atitethagia muntu tugwitethia. Atitethia kinya mantune jaja ja korona. Wakara nthi weterete Murungu aja gutethia gwe waku inya we. Wauga uu ndarikana rais wa Tanzania John Pombe Magufuli akiuga uju. Kristu alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ataendelea kutulinda na kagonjwa haka kadogo ka korona. Nauga niki gutitagaria bakajukia i Murungu baiokete? Kwa sababu kwa Mungu haka ni kadogo sana, na tutakashinda katika jina la Yesu. Nwiji naragwatirwe iju. Si ndio? Indi mata jau ja gukua twira nthi. Aya, Uhuru imbi ingi bukuthithia kurigiria antu kugwatwa i korona? The vaccine rollout. Muthomi Njuki, ni thina iriku ya vaccine iu irari Tharaka Nithi? Kuri antu maina wasiwasi, bauga ni nukuragirie munene ya muntu, bangi makauria, a Tharaka Nithi Muthomi Njuki ni mumunte. Mbere tu kethirwa nu munti. I want to confirm that I have been vaccinated against COVID-19. Inora vaccinatirwe? Bara cibitari yetu ya Kathungu ni Chuka. Ni iriku iu? Chuka hospitali. Okuvaccinatwa? Neterere mbigua girigiri na guti muntu mbiguite kinya thaa ino. Ni thina iriku iri kaunti ya Meru ku Kiraitu? Ni atongeria mono ba siasa bakiuga batigwitikia ncanjamo iu. Atongeria bariku bau? Mbigitwe inya ajumbe bairi ba Meru, no bakiuga ka bakamba gwetera antu bangi ba muntu. Igukinya Meru urathithirie atia kuthiria ugua buu antu bekiri? Uu ndaita ndi o mbere, ndauga gatiga muntu ndene Meru, antu bone guti gia gukira. Ee, Raila nagwe ni mbi iratumire wita cibitari? Nilikuwa na shida shida, nilikuwa na uchungu mingi sana. Ndagitari bagukuthima mwiri bakwira atia? Hii shetani ya corona yaingia. Guti bu ukabua. Asante. Pole sana. Yaani Ruto igwe wera Raila pole. Si ndio? Urenda kuuga utigwira irua agwatwa ija mai? Hapana. No, hapana. Hapana. Kuri wega wanarara umuthithiritie. Mi nauliza nyinyi, si mimi ndio nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Ii. Tangu niwache kusukuma Agwambo, mumeona amepata kiti ingine yoyote? Andi indi twechi akuuga kinya gwe riu utikuromba o kiu arombaga. Tumeona wanaume wamenipangia. Wamenipangia, wamejipanga huko, wameweka kenge pale. Ukairita kiri bo. Mimi nimewapangia pia, wasione hivi. Wakili Muthomithia Nkolu wira Ruto bwa rwimbo ruu waringainirwa. Makamu wa Rais, hiyo wimbo ilikuwa inaimbiwa warriors wa Meru wakitairiwa jadoni. Ii. Mwire gitumi umwinira rwa ntano. Ninajua wewe umetairiwa kamilifu, si ile ya kona kona. Wakiri mbene aria witite ende amba ukinye. Na ninajua watu yetu hatuongozwi na watu hawajatairiwa. Bas. Si hiyo ni upuzi? Raila mwire ni upuzi ni untu bwai. You are talking like that and you're a man. Of what value is circumcision to you? Urienda kwethia antu aka ibo bonaira rutano rwa arume value? Yeah. Na bariuga atia? Women are not complaining. Ae ekuru Tharaka twireni niki ari batani bakuregwa ndeu? Ntu mutaneragwa thaa mochi nioraga mwanki, nkwire gwachiri mwene akamutenga. Amutenga. Akenda uyu ute mutane, nontu nwe bakendecana nwe kuringana na bura kwenda. Gotani akari atari batikwendecana na uria akwenda. Membe makabe. Gutie gintu kiarere agu. Ii. Kaba uyu ute mutane uyu. Ii, thimu ni guchanja bwega. Na ti kwaria ukwaria utheri. Ari numa. Eh? Numa katua kwatha nthaka ino. Ni anu akwa mwira age kimenchu. Atia? Kamwirwa gwatana no wakurirwe eriu. Umenye ugatindaga waritie ng'eng'eng'eng'e na ntiegua. Nuu uria ungi ukwendaga kwira Raila untu tukithiria? Aya, Linturi ita na mbere. Ngwatira Raila ntane, ya Ruto, ngwatira Raila ntane. Ukuthukia buru Raila twingire we tuthirie. Kwenda. Tukira untikiri, untikira. Geto FM.